Happy Valentine. Kaya kayungan. Deta po sanang kay. Eyo po pa kasuka-suka. Mamanyukan mo na naman po rin kay kanini. Di mag-Valentine. Happy Valentine po kaya kayo. Ikong kaya nakan. Mimingak ko kaya Valentine. Baluin na. Misip ko pa mo bago ko magpag-Valentine. Happy Valentine nga po kayo. Ingat po palagi. Mag-Valentine. Oh, yeah. Happy Valentine, love. Ice cream yummy. Ice cream good. Kiss mo na ako. Mga sakit na yung Valentine ka. O yung Valentine na kaya ni kami pumbali. Kiss mo na ako. O, yan. O, yan. Kung ka Valentine ko. Wow, ice cream yummy. Ice cream good. Yay. Happy kami. Happy Valentine. O, kiss pa. Thank you, nak. Love you. Tayo, nak. Nano yan, tulbiron. Oh, thank you, nak.